Hello hojpanar selok, pattur turu gojangor aro ekko nuo videot. Ecche videot explain gurim Hill Magazine YouTube channel-ottun release oye latest music video Jinghanit Banadoi music video bo. Tumi jara ebosong ei music video bo no so, description-ot link di age, se parogoi. Parile tarare support guribar hujuli thelo. Mo ei video bot Jinghanit Banadoi music video bor lyrics, acting, filming, dress up, a hi hi dol noi, a hi hi thele aro dol olun siyani nini hoda hom. Aja gorong boda video bot loge somar diba. Te salen jukkolo In Chakma presents the explanation of Jinghanit Banadoi. Loge agong mui Nikolai. Ei music video bot obhinoy gojjon Shoilo Dewan a Pumi Dewane, ganno lekki a goja diye Jerin Chakma, geyede olode Helen Dewane. Hojpanar selok, mo channel-ot nuo ole hamakkai subscribe guri dagedi bell icon-o agede sibe baje dije. Te salen hulledi sei lyrics hejan oye. Mor bek hojpanani goji dim tore bana, jinghani hene hadem mui tore sara, mor bek hojpanani. Langunore nine dol aoche langer, langer bek hojpanagan langunore goji dibo hoi. Hintu jinghanit hene hadem mui tore sara hodanot hintu languni ugure langer nirborota jinissan poriskar buja jai. Homole soge sok rage dinun hade dibong. Jinghanir boyo padat hojpanar hoda ligibong. Homole ami jebong ranga mego sere. Tar mane lange hintu ebosong langunir hojpana joy guri no pare. Senotte langunore nine langer poran gobinot aoche jonom loye. Dijone soge sok rage hojpabi obak. Ta pore dijone mege mege uri uri berebak. Aji jebak ranga mego sere sere. Ta por suni aja ani puron obo tore hai pele. Odel hojpana dim tore more juni hoj pele. Aja ani purebo tu hojpana no purebo. Wow, osadharon dol. Ei je langunore nine langer sobon, aja, aoj bekkani puron obo tare hai pele. Tare hai pele bek ajani puron oi purebo. Tu langer odel hojpana no purebo langunitte. Langer ajol hojpana je hottoman gidor hodani mon di sunile iyej gora jai. Gidor hodani jomo somo doliye. Goda hodanit lange languni idu ekkan hojoli age, ekkan hojpanar sobon age. Languni idu ekkan aja thai, languni idu hojpanar nirborota age. Je hodani sunile juni sotto sotto languni tar oi thai di oi, salen tar langer somar dido, bugot bicches ani dido, langere aja guri hojpana bugot lodo. Hojpanar selok, e olo lyrics o ugure padol padol guri explanation. Ebara acting hejan oye ringse. Langunore pebatte ei je mon buloni midi midi hodani tare sunelo lange. Tar bek hojpanagan langunore goji dibo bili holo. Hali langunir hono reaction ami no degi. Hono bala mondo expression-o dega no jai. Nayokabore degine mone hotte te ebo hojpana no buji. Tare nine je hiyo sobonor hoda, aujor hoda hodon, tar ebo bujibar boyos noi. Lange edok mon juroni meyer hoda hoi hoi jar, te thaidi elele guri. Mone hoide tui mole mor, tui murile mor hi. Jao gai, nayokko nayikabore sulani thik guri de. Adot duri git gai, romantic guri hojpana degai, hali tar hono response nei. Tar ei inactivity gan degine mottun nayikabore just ekko dummy putul bole mone olo. Nayokko jedokken active, energetic, romantic-e bhorpur elo, se ajai nayikabo ekkore mora hongorong. Finally hodo gele nayikabor karone ei music video bot romanticota ekkore nei bili hua jai. Hojpanar selok, filming motamuti dol oye, nayikabor dress aniyo harap noi, location do hobar moto noi. Hodo gele obhinoy bade bekkani dol oye. Aro hi hi thele music video bo aro bej dol olun. Jen goda music video bot hono dance nei, ekka ukko dance thana goroj elo. Sogot baji thebar moto hono expression, pose, hono bigidi, hono romantic scene nei. Iyani thedo goda music video bo aro sebar olun, sit jurilun. Music video bo seni dorsokkunor il morilun, sokkun jure lakkun. Hojpanar selok, hoda hode hode video bor thumidi lumilungi. Ei music video bo ugure mor ei simple explanation video bo hejan lagilo comment guri amar loi share guri paro. Gom lagile ikko like di paro, gom no lagile dislike o di paro. Te dega obo nuo hono ekko video, se song bekkune gom thakko, bekkunore ju ju hoine iyot thum gurilung.